Ayet-i kerimede Rabbimiz iman eden kimselere seslenerek, iman eden kimseleri çağırarak onlara diyor ki ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ey Allah'a ve Peygamber'e iman edenler, ey cennete ve cehenneme iman edenler, ey Allah'a, Allah'ın istediği bir şekilde iman edenler, uyanık olun. Dikkat edin, kulak verin. Uyumak için gelmedik. Uyumayalım lütfen. Haftada bir an, haftada bir zaman, haftada 5-10 dakika dinimizi öğrenmek için burada bulunuyoruz. Ahirette veya mezarda çok uyuyacaksınız eğer sizi bırakırsalar tabii. Evet. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, çağrılıyorsunuz. Alemlerin Rabbi olan Allah sizleri çağırıyor. Dikkat edin, uyanık olun, kulak verin. Ya eyyühellezine amenu, kutibe aleykumussiyam, oruç ibadeti sizin üzerinize farz kılınmıştır. Orucu üzerimize farz kılan Allah Celle Celaluhu. Üzerimize farz olduğu için biz oruç tutuyoruz. Allah emrettiği için biz oruç tutuyoruz. Kutibe aleykum as-siyam. Üzerimize farz olduğu için oruç tutuyoruz. Sağlığımıza kavuşmak için değil. Veya herhangi bir faydayı sağlamak için de değil. Rejim için de değil. Onu bunu memnun etmek için de değil. Ona buna ayak uydurmak için de değil. Allah Celle Celaluhu oruç tutmamızı emrettiği için oruç tutuyoruz. Ve oruç tutmalıyız. Eğer iman eden kimselerden ise ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumussiyam, İman eden kimselerin üzerine oruç farz kılınmıştır. Allah'a, Peygamber'e iman eden, İslam'a ve Kur'an'a iman eden kimselere Allah-u Teala oruç tutmayı farz kılmıştır. İmandan yoksun olan kimseler, imandan mahrum olan kişiler oruç tutsalar da kendilerinden kabul edilmez. Niçin? İman etmedikleri için. Oruç tutmadan önce Allah'a, Allah'ın istediği bir şekilde iman etmeleri gerekir. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumussiyam. Eğer Allah'a iman ediyorsanız, iman ettiğinizi söylüyorsanız, Müslüman olduğunuzu söylüyorsanız, kitabın Kur'an'dır sözünü söylüyorsanız, dinim İslam'dır sözünü söylüyorsanız, Peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu söylüyorsanız oruç tutmalısınız. Kema kutibe alellezine min qablikum. Bu oruç sizin üzerinize farz kılınmıştır. Nasıl? Sizden önceki insanların üzerine farz kılındığı gibi sizin üzerinize de farz kılınmıştır. Niçin farz kılınmıştır? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Korunmanız için. Orucun bir hedefi vardır arkadaşlar. Bütün ibadetlerin bir hedefi, bir gayesi vardır. İbadetler böyle gereksiz yere üzerimize farz kılınmamıştır. Namaz ibadetini elimize alacak olursak, Allah Celle Celaluhu bu ibadeti, namaz ibadetini niçin üzerimize farz kılmıştır? اِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ. Namaz insanı kötülüklerden alıkoyar. Hedefi budur. Eğer namaz kılan bir kimse namazı kendisini kötülüklerden alıkoymuyorsa, haramlardan, Allah'ın sevmediği, razı olmadığı sözlerden, işlerden, davranışlardan, hareketlerden, alışverişlerden eğer alıkoymuyorsa o namazı demek ki namaz değildir. O namaz demek ki Allah'ın istediği bir şekilde kılınmıyor. O namaz Allah'ın istediği bir şekilde yerine getirilmiyor. O namazı kılan kimsenin belki de imanında bir sorun vardır. Veya imanı bozuktur. Ondan dolayı o kimsenin namazı, o namaz kılan kimseyi
kötülüklerden alıkoymuyor. Peki zekatın gayesi nedir, hedefi nedir, amacı nedir? خُذْ مِنْ اَمْوَالِهِمْ صَدَقَةً تُطَهِّرُهُمْ وَتُزَكِّيهِمْ بِهَا. Zekat ibadeti de insanı temizler. Cibrilikten temizler. Maddeye esir olmaktan, köle olmaktan temizler. Cibri olmaktan temizler. Hac ibadeti de böyledir. Diğer ibadetler de böyledir. Oruç ibadeti de böyledir. Oruç tutmanın hikmetini Allah-u Teala kendisi bizlere bildirmektedir. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Evet, takva sahibi olmanız için, takva ehlinden olmanız için, muttakilerden olmanız için. Demek ki oruç, insanın takva sahibi olmasına sebep olur. Yani takva demek, Allah'ın azabından koruyacak veya Allah'ın sevmediği şeylerden koruyacak bir ibadettir. Eğer bu ibadet seni haramlardan korumuyorsa, günahlardan korumuyorsa, demek ki senin o ibadetinden yararlanamayacaksın. Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? مَنْ لَمْ يَدَعْ قَوْلَ الزُّورِ وَالْعَمَلَ بِهِ فَلَيْسَ لِلّٰهِ حَاجَةٌ فِي أَنْ يَدَعَ طَعَامَهُ وَشَرَابَهُ. Açık ve net bir şekilde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kimsenin diyor orucu kendisini haramlardan, kötülüklerden ve günahlardan alıkoymuyorsa o kimsenin orucunun faydası yoktur. As-siyamu cunnetun. Oruç bir nedir? Kalkandır, siperdir, engeldir. Bu dünyada günahlara karşı engeldir, siperdir. Ahirette de cehenneme karşı inşallah kalkandır.